Halo, berjumpa lagi ya di channel Wong Merapi. Pengamatan Gunung Merapi kali ini sedikit berbeda dari pengamatan sebelumnya. Jadi kali ini saya melakukan pengamatan Gunung Merapi dari malam, kemudian lanjut hingga besok pagi ya. Jadi ini lokasinya di sekitar Bukit Turgo. Nah, jadi saya di sini bermalam dengan teman saya Mas Hardi dan Mas Andi Volcano ya. Jadi kali ini kami mendirikan tenda di bawah Bukit Turgo atau di tepi Kali Boyong ya. Jadi tempat kami ngecamp ini adalah titik yang bagus untuk melihat Gunung Merapi. Jarak kami ngecamp dengan puncak Gunung Merapi itu sekitar 5,5 km ya. Sedangkan kalau dari puncak Turgo hingga puncak Merapi itu sekitar 5,1 km. Masuk. Mulik Mas, kamu tak mulik. Tapi aku otik Intel ya. Jadi yo nek ceritanya. Malam ini kebetulan cerah ya, jadi Gunung Merapi terlihat jelas. Dan dari sekitar area camping kami mengamati Gunung Merapi dan menyaksikan guguran-guguran lava. Nah, kurang lebih seperti ini ya untuk guguran lava Gunung Merapi di malam hari. Pada malam hari ini, guguran lava dari Gunung Merapi terjadi berkali-kali. Ada yang kecil-kecil, ada pula yang besar. Jarak luncurnya bisa sampai jauh. Suaranya kebluduk kita nih. Tinggal siji. Oh, ini sing tak rekam sing dhuwur iki jebule. Titik ndhuwur. Sing ngisor. Oh, iki. Nah, ini lavane nyangkut arah boyong ini lavanya. Iya, oke banget Mas. Iya toh. Video. Tapi enggak begitu fokus sih. Ambil lagi kayak sedurunge glodonge skandel yang dhuwur. Nah, sedangkan Mas Hardi ini memotret ya. Memotret Gunung Merapi. Jadi ketika cerah seperti ini adalah momen yang sangat bagus untuk memotret Gunung Merapi. Kegiatan camping seperti ini bisa menjadi solusi ya buat kalian yang susah tidur. Jadi kegiatan outdoor seperti camping ini bisa memperbaiki irama sirkadian kita ya. Kita bisa tidur lebih awal atau lebih gasik, kemudian bisa bangun lebih awal juga. Jadi bisa bangun sebelum matahari terbit, dan itu pola tidur yang sehat. Karena bagaimanapun kalau malam itu harus istirahat ya. Pengamatan Gunung Merapi kita lanjut besok pagi ya. Untuk besok pagi kita akan naik ke puncak Bukit Turgo. Jadi sebenarnya malam ini masih cerah, tapi mau nggak mau harus tidur dulu ya supaya besok punya energi untuk naik ke Turgo. Nah, di sini Mas Hardi sama Mas Andi sudah pada tidur lelap ya ini. Oke, jadi pagi hari ini Mas Hardi sama Mas Andi belum pada bangun ya. Kebetulan mereka berdua juga sudah sering naik ke Bukit Turgo. Jadi kali ini saya naik ke Bukit Turgo sendirian. Saya naik ini habis subuh dan sinar matahari sudah mulai terlihat ya. Jadi tidak terlalu gelap. Tapi meski begitu saya tetap memakai senter karena entah mengapa kalau pakai senter tuh kita bisa lebih berani, luweh kendel gitu ya.
Nah, di sini saya mulai mengeluarkan kamera saya ya, karena sinar matahari udah mulai tinggi dan burung-burung sudah mulai bermunculan. Jadi di sini saya juga mengamati burung. Jadi di sini saya menjumpai beberapa burung, tidak banyak ya, hanya suara-suara saja. Puncak masih jauh. Jalannya lumayan nanjak, tapi enak karena sudah dibangun ya ini. Oke lur, sampai di rest area yang kedua. Kita istirahat sejenak. Nah ini ya, dari rest area kedua Gunung Merapi terlihat, nggak tahu lah, keren banget ini. Dan di ujung sana Gunung Merbabunya mengintip. Wah ini keren parah, clear, sudut pandang Merapi luas banget. Kita istirahat sejenak. Meskipun saya naiknya sendiri, tapi di atas saya berjumpa dengan beberapa pengunjung. Dan semakin siang pengunjungnya semakin banyak. Menurut salah satu pengunjung yang saya tanyai, katanya kalau malam Jumat di sini ramai ya. Kebetulan saat ini weekday, jadi tidak begitu ramai. Nah, di petilasan ini itu ada semacam batu nisan yang bertuliskan silsilah dari Syekh Jumadil Kubro, dan beliau adalah keturunan langsung dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi ini petilasannya yang dipercaya dulu digunakan sebagai tempat untuk bertapa Syekh Jumadil Kubro. Nah ini pas guguran lava nih Pak. Nah ini ngambil pas madangnya, langsung depan ngadap dulu.
Suarane menggelegar. Ketinggal merah nih Pak dalu nggih. Gede banget waktunya. Oke. Pas Holi ini kapan? Yang begini nggih aman-aman wong. Ming abune tok ngenten ya. Pemandangan yang sangat indah dari Bukit Turgo. Nah oke lur, ini view-nya lebih jelas ya untuk yang kebakaran beberapa hari yang lalu. Jadi ini vegetasinya meranggas, nah ini kelihatan menghitam ya itu ya. Dan yang APG atau awan panas guguran itu sampai di area tambang. Jadi area tambang tuh bawahnya sini ya. Nah kurang lebih daerah sini. Nah itu kan ada truknya ya. Nah area tambangnya kurang lebih daerah sini. Kemudian mari kita coba naik ke atas. Itu ada jalan. Nah itu pasir semua ya. Dan pasir kualitasnya sangat jos, sangat bagus. Nah kemudian ini wilayah yang meranggas tadi. Kita ke atas lagi. Nah ini ya. Kalau di sini udah, ini bukan lagi area tambang kalau yang ini. Nah kemudian kita naik. Nah ini sampai ke puncak ya ini ya. Ya jadi kurang lebih itu jaraknya dari puncak Merapi sampai tambang yang ada di sana. Nah dari tadi malam tuh guguran yang mengarah ke Kali Boyong lumayan sering ya ini ya. Meskipun intensitasnya tidak terlalu besar. Nah ini ada lagi. Wah ini batunya balapan ini lur. Oke lor, dari titik ini kita bisa melihat puncak Merapi dengan sangat jelas ya. Dan kali ini kita fokus melihat kubah lava yang barat daya. Untuk yang kubah lava tengah itu hanya terlihat puncaknya ya, dikit aja itu. Dan spot ini adalah spot terbaik yang pernah saya temui untuk melihat Gunung Merapi atau menyaksikan guguran lava Gunung Merapi. Ini spotnya gak tau lah, jos banget lah pokoknya. Jadi guguran lava dari awal sampai lava berhenti itu bisa terlihat dari sini ya. Cuma terkadang lavanya dia berhenti di cekungan jurang yang bawah, jadi tidak terlihat. Nah kalau lava meluncur ke arah barat, lava itu akan lewat ini ya. Ini semacam kayak cekungan yang besar banget dan lebar banget ini. Nah ini terbentuk karena luncuran lava ya. Untuk Kali Boyong alurnya sini ya. Jadi ini adalah hulu Kali Boyong. Nah ini, kemudian ke bawah
Nah, di sana ada jurang atau kali, terus ke bawah sampai Boyong yang samping tenda itu ya. Samping tenda itu juga Kali Boyong, mengarahnya ke situ. Jadi Kali Boyong itu melintas di antara Bukit Pelawangan dan Bukit Turgo ya. Untuk yang ini dinding kawah sisi timur, dan ini bukaan ke arah tenggara ya ini, atau menuju ke Kali Gendol. View-nya mantap sekali. Nah, untuk yang ini Puncak Kenteng Songo, Gunung Merbabu. Terpental belakang jurang. Oke lur, jadi mungkin sekian ya video kita pada hari ini. Semoga Gunung Merapi tetap mandali dan adem ayem. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa lagi di video selanjutnya.